محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأزكى التسليم. اليوم بإذن الله هنناقش رسالة الدكتوراه المقدمة من الطبيب أحمد مختار، وعنوانها Implementations of Bags and TELERADIOLOGY Systems in SOHAG University Hospital. تتكون لجنة الإشراف من الأستاذ الدكتور أحمد الصرفي والدكتور خالد فوزي والعبد الفقير إلى الله اللي هو أنا. تتكون لجنة المناقشة من الأستاذ الدكتور أحمد الصرفي وشخص عن المشرفين، والأستاذ الدكتور أحمد سمير أستاذ الاشعة في كلية د عين شمس كمقيم خارجي، والدكتور محمد زكي أستاذ الاشعة كمناقش من قسم الاشعة في طب سوهاج. بصراحة الباكس سيستم ده اختصار لبيكتشر اركايفنج اند كوميونيكيشن سيستم. كان فكرة الرسالة نابعة من أهمية الباكس في الوقت الحالي. الدكتور أحمد الصرفي، أنا لما لاحظت إن أحمد مختار مهتم بالباكس اخترت له هذا الموضوع، وفي ذاكرتي الأستاذ الدكتور أحمد الصرفي كأول أستاذ أشعة في مصر يتكلم عن الباكس، والكلام ده مش من فترة وجيزة، لا ده كان من حوالي 20 سنة في أحد مؤتمرات الأشعة، أحد مؤتمرات الجمعية المصرية للأشعة من حوالي 20 سنة بلس أور ماينس. وكالعادة دايما الدكتور أحمد الصرفي سباق في كل ما هو جديد في التكنولوجي زي الباكس والريس، واخيرا الارتفيشال انتليجنس. بصراحه كان بايونير في عمل ابحاث والكلام عن الباكس. الدكتور احمد سمير برضك من الناس اللي ليهم باع طويل في الكاردياك ايماجينج زي الكوروناري سي انجيو والام ار اي في الكارديولوجي. وانا كنت بشوف الدكتور احمد سمير دايما في مؤتمرات الاشعه اللي بنحضرها بره ينزوي جانبا كده عشان يمارس عمله في اي ثينك في تشخيص حالات الكاردياك ايماجينج. وده اللي خلانا نستعين بحضرته في مناقشة الرسالة. الباكس أصبح منداتوري في الوقت الحالي، لأن كنا زمان لما نشوف حالة غير في الأشعة نبعت نجيب العيان عشان نصوره تاني، وده طبعا فيه مجهود واكسبوجر للعيان وضياع وقت وضياع افلام وكده. انما مع الاوفر ويلمنج في الاشعه والكاردياك ايماجينج كان ضروره قصوى ان تبقى فيه وسيله لحفظ الصور والرجوع اليها. إذا احنا في أزمة زي الأزمة الحالية في كورونا لم نتوقف عن العمل، أو ما كانش ممكن طبعا الاحتكاك كبير مع المرضى وفي أماكن العمل. بنتابع الشغل من خلال الباك سيستم. بصراحة في العديد من الحالات كان يبقى ممكن يبقى في ايفن مس دايجنوزس في الحالات ما لم يتم مراجعه الحاله ميتيكولوسلي على الباكس. بنعمل مانيبيوليشن نعيد النظر مره واثنين واكثر في الحاله بحيث نصل ل مور اكيوريت دايجنوزس عن
اللي ممكن نحصل عليه من البول فيلمز اللي بتيجي كده من غير ما يكون لدينا الوسيله في عمل مانيبيوليشن او في الدستور عموما. فبصراحه الباكس ده في غايه الاهميه في nowadays براكتس في الراديولوجي اند ميديكال ايماجينج. هندي الدكتور أحمد مختار تلت ساعة كده يعرض علينا المنظور بتاعه في الرسالة، وإن شاء الله نبتدي بالمناقشة. اتفضل يا مختار. بسم الله الرحمن الرحيم. بشكر حضراتكم جميعا. I have a great honor to be with you today. I'll speak about my MD research about implementation of PACS and teleradiology systems in Sوهاج University Hospital. Dedication. All thanks, respect and appreciation to my supervisors, my family, my colleagues and supporting teams. Introduction. Radiology by its nature is connected to the internet. It's considered the forefront of technology in medicine nowadays. In the past few years, we have seen a dramatic rise in the internet-based technology healthcare. Numerous internet-based applications and technologies have made advancement in our field, and wide steps are taken in medicine, especially in our field, radiology. The informatics means the study of how information is passed from person to person and from place to place. The imaging informatics was previously named as radiology informatics, and it is a study of how images get from one place to another. Imaging informatics has a much larger scope than this term alone. The imaging informatics now considered a distinct subspecialty of radiology. It has its own fellowship, aiming to improve the efficiency and accuracy of radiologic services. Understanding informatics principles is a must by every radiologist nowadays. The teleradiology. Teleradiology is a form of medical information system. It's using telecommunication systems such like satellite internet, satellite mobile phones, computers, and so on, for exchange of data, images, video, and all radiological information between remote locations. The PACS is picture archiving and communication system. It is a computerized replacing of conventional radiological film rolls. The images are acquired, stored, transmitted, displayed digitally. When the PACS is installed, the department becomes a filmless clinical environment results. The PACS was first considered to be applied at 1948. This was the first transmission of radiological images. It was in the USA by telephone lines for a distance of 24 miles from Westchester to Philadelphia. And in 1950, the first teleradiology system was installed by Canadian radiologists by the previous experience. At 1982, the term PACS was coined. This was shortly before the first international conference and workshop on the picture archival communication system in California, USA. The teleradiology now, in the USA, over 70% of radiology practice are occurred on teleradiology. And nowadays, it's widely all over the world. The radiology works became beyond the service at certain unit or department. The teleradiology, the first priorities nowadays in health systems in many countries in the Middle East, such like Kingdom, Saudi Arabia, according to the vision of 2030. The benefits of teleradiology alliance is modernization of the different departments or units, the digitalization of our machines by appliance typing system, which is a must for any PACS system. The teleconsultations become available by using the teleradiology system, so it's considered the gold solution for investigation and management of a new emerging disease such like COVID-19. Aim of our work. Our study is aiming to evaluate and enhance
the current use and acquired experiences of PACS and teleradiology systems in Sohag University Hospital. The material methods. The emergency PACS system of this version were studied all over the duration of study, 18 months, from 15 November 2015 to the 1st of June 2017. All the kids sent on PACS evaluated regarding the acquired experiences, the values of its application and use, and the recommendations for improving the current and future use. All the patient scans, males and females, sent on the CR, CT, and MRI are evaluated for the number of cases reviewed on PACS, the values of using it, and economic aspects. There were no exclusion criteria of our study. Before PACS, we were using the social media applications for transmission of cases in sporadic situations, such like the Messenger, the WhatsApp, and Telegram. Our PACS has two axes, one IB inside the hospital, and the other external axis for the teleradiology works. As I was the main admin of the PACS, 75 usernames and passwords were designed, the majority of them for our department, for the staff members, for the assistant lecturer, and to other departments and admins, and one user for archive personnel. 4 machines are connected to our PACS. 1 CR, Monica, 2 CT, 1 GE for slice, and the other is Toshiba Alexon 16-month slice system, and 1 MRI Philips Achieva 1.5 Tesla. According to 2 GB Agro Intel, the classification, our PACS is considered a centralized PACS type. It's formed of a software and a hardware in form of a server, 11 client nodes, network and switch, and UPS. This is a chart of the structure of our PACS, the source machines, the central server, and the viewing and reporting nodes. This map explaining the site of the server in the central part of our department. And this is the home page of the PACS system applied in our study, differentiating the color coding of cases according to reporting or non-reported. And this is a list of training sessions, how to use PACS, was prepared by me and published on the YouTube for guiding our colleagues in the department to how to use PACS. The results. The total number of cases sent all over the duration was more than 57,000 cases. The chart explaining the number of cases per every year during the duration of the research. And we can see here that the bulk of the cases, 90% of cases were from CR, 8% from CT, and 3% were from MRI. This chart is explaining the percent of different cases from different modalities. And this example for the monthly sent number of cases per every modality per month during the duration of the research. Although there were some fluctuation in the number of cases sent, but the trend was the total increase in utilization of PACS all over the duration of the research. The chart explaining the number of cases per every modality sent on PACS. This decline and fluctuation was due to a breakdown in the source machine, breakdown in the connection of the source machine to PACS, absence of supervision in sending cases by technician, or occurrence of cut down of connections within the PACS network itself. This chart is explaining briefly the causes of fluctuation or decline of cases sent for some times. This table is explaining the number of the reported case in comparison to non-reported case on the PACS. It is not a real indicator, as most of cases really, or all cases in our department of CT and MRI are reported, but the problem that colleagues are using the conventional methods more than using the nodes of PACS in reporting. The
The economic aspects of bags in Sوهاج University Hospital. The bags replacing the film system in emergency in our hospital. So the total views of X-ray on CR cases sent all over the duration of the research were more than 100,000 views per more than 50,000 cases. This table explaining the number of views per each case and economizing the economics of bags applied is considered according to the mean price of the film and replacing of bags to the films. The bags is saving for our hospital during the duration of the research more than 1.5 million Egyptian pound. The discussion. Bags is a method for 24-hour consultation. It's acquiring best results in emergency diagnosis. Bags in economics, when efficiently used, has a great value. Bags and teleradiology system is the only way for a feminist radiology department. Bags is considered the backbone of any teleradiology works and systems. Studying of bags in the radiology department of Sوهاج University Hospital all over the duration of 18 months, the duration of our study revealed that maintenance is a mandatory for the proper work of any bag system. Bags supervision is a must. Without it, it may be neglected. Bags without users, acceptance, and continuous training is a valued system. Optional sending of case on demand is a disadvantage, and auto-routing for all cases is recommended in any successful bag system. The conclusion. In brief, we can say that bags is giving a great service to any radiology department with the proper use and supervision. Radiology department of Sوهاج University, bags give a great service of teaching, self-learning, efforts on time saving, teleradiology consultation, and archiving, and for research and economic aspects. Bags in Sوهاج University Hospital saving more than 1.5 million Egyptian pounds during 18 months of use. Bags system serving more than 57,000 patients during the period. The case reporting and verifying is considered a non-sensitive indicator for the success of using of our bags. The recommendations of our study. For a better results of using bags, our study is recommending close supervision, either in the level of the radiology department, whole hospital, for sending cases, for continuous use, and administration works and user services. The continuous maintenance of hardware, software, and network is a mandatory for proper bags and teleradiology works. Our study is agreeing with AJAS in Italy, recommending of continuous advanced training plans, increasing service capacity and number of nodes, there's a number of doctors, and looking for a future trend such like artificial intelligence. Our study is agreeing with Khalid Shamrani Italy that radiology infrastructure must be expanded and increased according to the needs and healthcare needs and doctors' number. Number of computers connected must be suitable for increasing a number of doctors in charge. And finally, we can say that BACS system has a great value when used and maintained properly. BACS is a golden rule in emergency work and studying of a new emerging disease. While it can lose most of its values or completely stop if users didn't consider all these factors and recommendations. Our study proved that BACS can save time, lives, effort, and money with a regular supervision, maintenance, and proper use. Thank you. والآن ندعو السادة الأساتذة المنافسين. ويل دان يا أحمد ودكتور ثروت. أنا بعد إذنك بس هرفلكت شوية على أحمد وبعدين هليك الستيج بقى ليك to coordinate الاسيسورز الدكتور أحمد سمير والدكتور محمد الزاكي. وأنا
برحب بيهم طبعا وسعيد ان هم موجودين معانا النهارده. دكتور زكي يمكن ما تقابلناش كتير بس طبعا اسمع عنه. دكتور احمد سمير طبعا زميلي وصديقي وانا I believe is a rising star not only بقى في العالم بتاع الانفورماتكس بس world authority في الكاردياك imaging يا احمد. And this does not really do justice for what you are doing يعني. ف your efforts في both fields. اهلا وسهلا بك. حقيقي الأحمد لما الدكتور ثروت كلمني من يمكن 3 سنين شويه عشان الاشراف على الرساله. انا شخصيا اي حاجه انفورماتكس انا تحمست وبعدين قعدت افكر طب احنا انا في القاهره ومعظم الوقت في الامارات والرساله في سوهاج. انما حقيقي لما قال لي لا ما تقلقش احمد هيكون cooperating وهيقدر يعدي اي obstacles في الكوميونيكيشن. he was absolutely right and he delivered on his promise. Communication was smooth. He did his job as expected, probably exceeded it كمان. الحاجة اللي was impressive إن في وجود كلنا عارفين ال technical difficulties of implementing a PACS or an informatic system في المستشفيات الحكومية والجامعية بتاعتنا، وأنا عارف إن he had to struggle مع البيروقراسي ومع ال technological limitations ومع mentalities, but he managed to get this PACS working. برضو أحب أقول إن الباكس ما هواش الباكس بتاع 2020 ولا 2021 اللي كله features و AI is embedded وبتاع. But this is not really what we need. What we need الباكس اللي هو أحمد اتكلم عليه اللي هو back to basics that offers a solid reliable service واللي أحب أشوفه implemented في كل مستشفياتنا سواء برايفت أو حكومية أو academic أو university hospital. This is the kind of PACS we want and this is where we want to start. There's no way we can start مع الهاي end PACS النهارده ونقول احنا عاوزين implement الباكس اللي كل الفيتشرز. We need a rock solid basic PACS that just does the job and then go from there. So this is a good reference in my opinion على الأقل كمشرف على رسالة good reference work لبقية الأماكن that really want to implement for the first time a PACS solution. برا التعليق على الرسالة احنا traditionally الرسائل جزء منها أو المناقشة بتكون مناقشة علنية بس عشان الكوفيد 19 غيرنا وبقت معظمها فيديو كونفرنس زي ما احنا شايفين. معرفش في اودينس او في حضور عندكم ولا لا في احمد؟ هل في حضور في القاعه؟ احنا ملتزمين بالحدود المحظور حضرتك، حضور محدود يعني علشان كوفيد 19 حضرتك. طب على اي حال انا عاوز اقول لكم ان انا عندي حضور لان دكتوره فيسا الصرفي اللي هي والدتي معانا النهارده. دكتوره فيسا هي والدتي وهي MRCOG داين ووركس واكشلي هي اكزامينر للرويال كوليدج. ف it's a bit challenging for you احمد ان معاك حد من رويال كوليدج watching over الثيسس بتاعتك النهارده. ف this might be a first ان احنا في الفيديو كونفرنس حد من سوبرفايزرز معاه اودينس للرساله. فاحنا رجعنا some kind of علنيه للرساله as it should be. من الله يا فندم والله شرفتنا. انا حبيت اقول لكم وانا شخصيا سعيد انها معايا النهارده وانشر انكم هتبقوا سعداء. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله دكتور احمد في اول نزله القاهره لازم نسلم على الدكتوره كده ونسعد بيها ان شاء الله. الله انا قلت فرصه هي معظم الوقت بره مصر بس انا قلت فرصه انها موجوده في مصر تحضر معانا الرساله دي. فان شاء الله تكون مناقشه ممتعه وورث ذا تايم للمناقشين وللحضور وليتر اون للناس اللي هترجع للرساله بعد كده. دكتور ثروت يعني انا هجيب ذا بوديوم باك تو يو فالبركه فيك تو كوردينيت بقى الدسكشن. بركه فيك. لا هو الدسكشن وزي ما احنا متفقين حضرتك البايونير في القصه دي وكان عليك المين بيردن في انجازها فنحب نسمع راي حضرتك
عشان برضك نستمع بعد كده للدكتور أحمد سمير والدكتور محمد زكي. اتفضل حضرتك. دكتور أحمد سمير بيتهيألي مش كده؟ ماشي، اتفضل دكتور أحمد. صباح الخير جميعا. صباح الخير. صباح النور. اتمنى ان الصوت يكون واصل كويس. تمام كويس خالص دكتور احمد، اتفضل. تمام. انا بس استاذن دكتور احمد مختار بس يعني يعلي صوت سنه عشان اقدر اسمعه اثناء التعليقات. تؤمر حضرتك يا فندم. اوكي. اولا انا احب اشكر الدكتور محمد ثروت لدعوته الكريمه، والدكتور احمد السرفي والدكتور خالد زكي كلهم على هذه الدعوه الكريمه. and it's my pleasure ان انا ابقى معاكم النهارده في عنوان الرساله والتكنولوجي اللي احنا بنستخدمه خير دليل على التقدم اللي احنا عايشين فيه في 2021. والتعليقات اللي انا هقولها مجرد هتبقى تعليقات يعني بسيطه كده لا تنقص من حق الرساله. طبعا اختيار موضوع الرساله very interesting، وهي اول مره الحقيقه يعني اناقش رساله ماجستير دكتوراه انا اسف في هذا الموضوع، واول مره برضو اناقش رساله دكتوراه في جامعه سوهاج، فده شرف ليا الحقيقه. والتايتل فيري انترستنج الحقيقه، وزي ما احمد سرفي ما تفضل معايا وقال تقديم يعني او يعني الامبلمنتيشن اوف ساتش بروجكتس في الجامعات بيبقى فعلا من البروجكتس الصعبه اللي بتحتاج مجهود كبير قوي. and I totally agree with that. In my personal experience عندنا في جامعة الشمس برضو واجهنا الكثير من المشاكل يعني برضو to implement our back system. دكتور أحمد مختار أنا هنا استأذنك كده في بعض الريماركس كده. هنبص كده على صفحة 6 في الانترودكشن. معايا دكتور أحمد؟ حضرتك يا فندم. تمام. انا لاحظت انك انت حطيت الاندكس في اخر الرساله. تمام. انا ما اعرفش لو هو هذا العرف يعني في جامعه سوهاج. تمام. انما يعني احنا عاده بنحب نحط الاندكس في الاول زي في الكتب يعني which is better for ان احنا نقدر نتصفح بعد كده الرساله. وحبيت اشكرك انك انت في وش رساله من قدام حطيت اللوجو بتاع الجامعه اليونيفرسيتي، وهو لوجو جميل جدا عندكم. تمام. ودي من الحاجات اللي احنا لازم نفتخر بيها في جامعاتنا كلنا، ودايما نحط لوجوهاتنا سواء في الميتنجز اللوكال او الميتنجز الانترناشونال. اتس فيري فيري امبورتنت. بالنسبه للاندكس انا هرجع له يعني انا بصيت عليه ورا بس حاسس ان كان في شويه يعني صفحه 100 حاطط الاندكس صح كده ليه؟ تمام حضرتك. هو بس كان في شويه سبيلنج ميستيك اعتقد في صفحه 100 بيج 88 وبيج 100 في 2 سبيلنج ميستيكس كده صغيرين حضرتك يعني ايه يا ريت نبقى نصلحهم. تمام حضرتك. 88 يعني انت لو لا صفحه 100 صفحه 100 دي الاندكس بتاعك مع حضرتك. هتلاقي لسه فيجر. تمام. صفحه لسه فيجر 88 اعتقد الكلام اللي جنبها مش في مشكله صح؟ في ترتيب الحروف حضرتك؟ ايوه معايا دي؟ مع حضرتك يا فندم. وكذلك برضو الفيجر 100 ستينوزز اعتقد برضو فيها حاجه واحده صح كده؟ في الحروف حضرتك يعني؟ الترتيب انا ما اعرفش يمكن النسخه اللي معايا هي اللي فيها مشكله يعني بس مقلوبه يعني يا ريت نبقى نراجعها يعني. مقلوبه. تمام فندم. عجبني بقى الرجال من صفحه 6 في الانترودكشن انك انت عملت يعني هايلايتنج لموضوع الكوفيد 19 والرول بتاع التاكس والتيليراديولوجي في الكوفيد 19، وعمر ما ظهر
الامبورتنس اوف تيليراديولوجي وتيليكوميونيكيشن قد ما هو ظاهر دلوقتي في الايرا بتاعت الكوفيد 19 اللي احنا فيها، اللي هو اخر باراجراف انت حاطه في صفحه 6. فانا بشكرك عليه ان هو فيري امبورتنت الحقيقه. هننط كده لصفحه 11 بعد اذن حضرتك. مع شكرا. الجراف اللي انت حاطه ريفرنس اللي هي اجوال 2016 8/6